Current sama sikiri. Chwng tini Baijal bari, mane hatini ponchayat ni uklokni je tampara wngkha mo Khengra kami thangmani lamani je bridge no phaina thika. Lukurok sal kolokma no mono saka o bridge hamya hinwi tini phaina thika, ang nijebo mokol bai nukpaikha. Thangnai 5 bosoro ba 6 bosoro mo kuno khlaijak liya. Ekai oroni bororok gari yang tei manwi tlangnani ba thangna laisuna belai khe problem o tongo. Tini naiphika mono datino engineer no tubui phunukjaknai ebong o lama no kaham khainani bagwi chwng yapri romnai. Hingkhe khe mo Baijalbari highway bai gana mo Isali Sora twisa. O Isali Sora kaisa bridge oro pakani nango. Oroni bororokni bo dabi dirgo dinni, hingkhe borokni o dabi no supungjaknai. Ebong Isali Sora ba yango chini Khengrani je bororok je jwngjalo tongmani thang phai laisu tini oro school Baijal oro Don Bosco ro pori thangnai phainai rok tukthini rogo oro kwbangma accident rok oro wngkha hinwi khanao, bike rok oro kwlai kha hinwi khanao, hingkhe cycle rok bo yang tei nuknani ekdom norok nijeno nukha no lama bwswk hamya, hingkhe kai omono dati supungnani bagwi kaham khainani bagwi chwng chaitongnai ta.